Magazin dünyasında yaşanan en son gelişmeleri, ilginç gelişmeleri konuşacağız sizlerle. Sizlerin yapacağınız yorumlar da benim için çok önemli. Katılmanızı e, anlattıklarıma, konulara, konuştuklarımıza, yorumlarınızla katılmanızı rica ediyorum. Sorularınız da çok önemli elbette. Sorularınıza elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalışıyorum ve çalışacağım tabii ki. Eee, Sizlerin gelmesini bekliyorum yayına. Selahattin Paşalı ile eşi Lara Paşalı boşanma aşamasına geldi iddialara göre. Bu konuyu konuşalım. Sezen Aksu ile ilgili haberimiz var. Onu konuşalım arkadaşlar. Sezen Aksu ile ilgili haberimizi de konuşalım ve Mert Ramazan Demir'le ilgili ben cezaevindeyken yapılan röportajların yansımalarını doğru dürüst konuşamadık sizlerle. O konuyu da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Mert Ramazan Demir konusunu da konuşmak istiyorum. Ruksara merhaba. Ee, Pınar Deniz'in çok ilginç bir açıklaması var. Pınar Deniz'i konuşalım. Onur Akay'dan haber var. Sevgili Onur Akay'dan haber var. Onur Akay'ı konuşalım. Banu Kavaş merhaba canım. Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Stella merhaba. Tamam ileteceğim Şebnem'e. İçeride Hidayet'le ders çalışıyor Şebnem. Gelsin yanıma ileteceğim. Kırcal merhaba. Kalina merhaba. Evet arkadaşlar. İrem Helvacıoğlu Uras Kaspar'dan kocasından boşandı ve ilginç bir gelişme var o konuda. Onu da konuşacağız. Ebru Gündeş'i yeteri kadar konuşamadık. Ebru Gündeş'in konserlerinin yansımalarını konuşalım. Ebru Gündeş'in kıyafeti, Ebru Gündeş'in estetik operasyonu, Ebru Gündeş'in gençleşmesi, güzelleşmesi, konuşalım bunu ve Fatih Ürek. Allah rahmet eylesin. Fatih Ürek'in parası kimlere kaldı? Miras bölündü, paylaşıldı. İnsanların hesabına geçti. Kimler onlar onu da konuşalım. Servin nasılsın? İyi misin? Servin çok teşekkür ederim. Ben iyiyim. Moderatörüm Servin, Banu Kabaş, Mizgin merhaba, Alketa, Ruksara merhaba, merhaba dostlar. İyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz, iyi ki arkadaşımsınız. Ya Ebru Gündeş'in kendisi itiraf etti estetik operasyon yaptırdığını. Biz gazeteciler yazdığımız zaman ünlüler inkar ederler biliyorsunuz. Yo bende hiç estetik yok. Doğal, doğal. Allah beni böyle yaratmış. Çocukluk fotoğraflarımı görmediniz mi? Ben estetikten uzak dururum. İstemem ben estetikler. Ünlüler çoğu öyle inkar ederler ama Ebru Gündeş'e helal olsun sahnede açıkladı estetik operasyon yaptırdığını ve bu estetik operasyon onu daha da gençleştirmiş ve güzelleştirmiş. Yarım yüz gerdirme operasyonu yaptırdığını söyledi ve insanlar Ebru Gündeş'in 10 yaş gençleştiğini konuşuyorlar. Adeta 10 yaş gençleştiğini konuşuyorlar. E, Ve Ebru Gündeş imajını da, giyimini, kuşamını da değiştirdi. Ben estetik operasyonlara karşı bir gazeteciyim. Beni ekranlarda izleyen dostlar bilirler. Katıldığım programlarda ve kendi programlarımda estetik sağlık açısından gerekli olmadıkça insanların estetik operasyon yaptırmasına karşı çıktığımı söylerim. Fakat şu da bir gerçek arkadaşlar. Tamam, fiziki olarak estetiğin bir katkısı var. Güzelleştiriyor, gençleştiriyor görünümü filan. Ve ben buna karşı çıkıyorum. Allah'ın yarattığına dokunmayın diyorum ama beni bir geçtiğimiz bu konuları konuştuğum bir programdan sonra kendisine çok değer verdiğim bir psikiyatrist arkadaş aramıştı ve demişti ki Bilal e, ya haklı olabilirsin evet insanlar mecbur kalmadıkça, sağlık açısından mecbur kalmadıkça estetik yaptırmasınlar diyen senin gibi çok insan var. Haklı olabilirsin ancak şunu unutma ki dedi, bu estetik operasyon yaptıran kişinin psikolojisi de olumluya dönüyor dedi.
psikolojisi de düzeliyor dedi. Yani insanın ruhuna da iyi geliyor dedi. Kendini iyi hissediyor dedi. Şimdi Ebru Gündeş'in videolarını izlerken bu gözle baktım. Hakikaten bu gözle baktım. Ebru Gündeş daha bir içten gülüyor, daha bir mutlu, daha bir huzurlu. Yani o kadar neşe saçıyor ki etrafına Ebru Gündeş. Bu ona çok iyi gelmiş. İnsanların da kendisine daha güzelleşmişsin, daha gençleşmişsin demesi, yakın arkadaşların, hayranlarının onu çok daha mutlu ediyor demek ki. Bu psikolojik tarafında evet. Caner nasılsın? İyi misin Caner? Hoş geldin. Caner moderatörüm ve özel abonem, özel üyem Caner. Hoş geldin. Evet, arkadaşlar yayın başlarken söylemiş olayım. Beğen yaparsanız mutlu olurum. Ve abone olmayan insanlar, abone olmayan arkadaşlar, dostlar bizi abone olarak izlerlerse e, yayınımızın daha gelişmesine, hesabımızın daha büyümesine katkıda bulunmuş olurlar. Daha da güçlü hissederiz kendimizi. Abone sayımız artarsa, beğen sayımız çok olursa, hatta hype da yapın. Beğenen arkadaşlar bir de hype düğmesine dokunurlarsa çok mutlu olurum dostlar. Dilerseniz özel abonem de olabilirsiniz. Özel abonelerimi ben de takip ediyorum ve onların yorumlarda, mesajlarda ayrıcalığı oluyor. Onlara daha çok vakit ayırıyorum. Onların yorumlarını daha önce daha çok okuyorum. Onlara daha çok söz hakkı düşüyor. Özel abonelerim İmran'ı bana sormayı iletişim yok bende diyor Caner. Evet. Ee, peki arkadaşlar ve Ebru Gündeş'in e, kıyafetleri de değişti. Ebru Gündeş'in e, kıyafet seçimi de değişti. Ünlü modacı Zuhal Yorgancıoğlu giydirmiş Ebru Gündeş'i ve Ebru Gündeş maskülen giyindi. Yani ağır abiye ve taşlı kıyafetler içinde görürdük hep Ebru Gündeş'i sahnede. Onun yerine modern bir giyim tarzı var Ebru Gündeş'in. Bu Volkswagen Arena'da yaptığı son 3 konser 17, 18 ve 19 Nisan'da gerçekleştirdiği bu konserlerde kıyafetini, giyimini, stilini de değiştirdiğini görüyoruz. Maskülen derken yani daha bir erkek tarzı gömlek, kravat, ceket, kumaş pantolon, kravatla aynı kumaştan ve desenden bir pantolon giymiş Ebru Gündeş ve bunun çeşitli varyasyonları modern, dinamik ve cool bir tarz olmuş Ebru Gündeş'in giyimi. Daha keskin hatlı, hatta smokin ceketli, kravatlı, minimalist ama güçlü bir tasarıma geçiş yapmış Ebru Gündeş. Bence de çok güzel olmuş. Bir de lacivert renkli deri eldivenlerle, dirseğe kadar deri eldivenlerle gördüm Ebru Gündeş'i. O erkeksi kıyafetin içinde değişik bir tarz, değişik bir hava olmuş. Ben Ebru Gündeş'in bu tarzını e, beğendim, çok beğendim. Şarkıları da zaten çok güzel. Sahneye de yıllardır çok yakışan sesiyle, yorumuyla bir sanatçı. Ebru Gündeş'e şimdi ne lazım? Aşk lazım. Dördüncü kocasından ayrılmıştı biliyorsunuz. Dördüncü kocası Murat Özdemir Silivri cezaevinde ne yazık ki tutuklu. Hangi koğuşta olduğunu sormuştum ve öğrenmiştim. Ben C5 koğuşta kalıyordum. O C10 koğuşta kalıyordu. D1 blokta. Ve onun koğuşunda da tanıdık insanlar vardı. Bazı iş adamları vardı. Benim de tanıdığım. Murat Özdemir cezaevinde Ebru Gündeş'in boşandığı dördüncü eşi. Şimdi Ebru Gündeş'e yeni bir aşk lazım. Ebru Gündeş aşksız yaşayamayan kadınlardan, sevmeli ve sevilmeli. Sevildiği zaman ve sevdiği zaman Ebru Gündeş çok daha yaratıcı oluyor ve çok daha sahnede başarılı oluyor.
Bunu da yıllardır 1993 senesinden beri onu takip eden bir gazeteci arkadaşı olarak çok iyi biliyorum. Peki, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nu da soracağız arkadaşlar. Bana DM'den yazıyorsunuz, çeşitli sorular soruyorsunuz. Mert Ramazan Demir'in Delikanlı dizisi başlarken verdiği röportajlarla ilgili sorularınız geliyor. Onları da konuşacağız arkadaşlar. Dün Onur Akay'la telefonda konuştum. Onur Akay dün bir ameliyat geçirdi. Dün ameliyat geçirdi. Bu burnundan kopan parça nedeniyle yine burnundaki bir bölüm, bir doku kaydırılarak o kopan yere dikildi. Orası onarıldı. Onur Akay bir süre yoğun bakımdaydı. Sonra yoğun bakımdan çıktı ve odaya geçti. İyiydi. Dün konuştuğumda çok çok iyiydi. Bugün aradım, telefonu meşguldü. Demek ki sağlığı iyi ki insanlarla telefonda sohbet ediyor, konuşuyor. Yayından sonra tekrar arayacağım kendisini. Onur Akay'ı biliyorsunuz, köpeğini gezdirirken bir pitbull'un saldırısına uğramıştı. Köpeğini bu saldırıdan korumayı, kurtarmayı bilmişti Onur Akay. Kucaklayıp yan bahçeye atmıştı ama kendisinin maalesef pitbull tarafından burnu parçalanmıştı, dudağı yarılmıştı. Sevgili Onur Akay'a buradan selam olsun. E, Sevgili Onur Akay da sizlere çok selam söyledi benim aracılığımla. Bilal abi dedi, takipçilerini çok özledim. Onlara lütfen selamımı ilet dedi. Üzerimde kalmasın. Onur Akay'ın hepinize çok selamı var arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Peki, Kela, Kela. Peki, Lidya nasılsın Lidya? Lidya günaydın diyor Lidya. Lidya günaydın diyor. Nimet Çalık çok geçmiş olsun Onur Bey'e diyor. Evet, sevgili Onur'a çok geçmiş olsun arkadaşlar. Ee, Durumunun düzeliyor olması sevindirici. Beğen yapmanızı rica ediyorum. Eğer beğeniyorsanız beğen yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Peki, şöyle elimdeki notlara bakıyorum. Sezen Aksu geçtiğimiz günlerde yeni bir albüm çıkardı. Daha doğrusu eski şarkılarını, başkaları tarafından söylenen şarkılarını bu sefer kendisi söyledi. Yeniden düzenlendi ve biz de yeniden başlarız ismini verdi albümüne. 9 şarkılık bir albüm bu. Yeniden düzenlendi şarkılar. Günümüz sound'uyla yeniden hazırlandı ve Sezen Aksu stüdyoya girip seslendirdi ve ben dinledim, çok beğendim. Sezen Aksu'nun zaten her şarkısı çok güzel. Bütün şarkılar birbirinden güzel. Türkiye'nin en iyi kadın sesi, en iyi kadın yorumcusu, aynı zamanda çok başarılı bir söz yazarı ve besteci Sezen Aksu. Bu arada Sezen Aksu Dünya Kupası'na katılacak olan A Milli Futbol takımımız için de bir şarkı yazdı arkadaşlar. Zaynab, ben Libya'dan diyor. Peki Zaynab. Libya'dan Zeze kod adıyla Zaynab. Sadakat Onur Akay'a geçmiş olsun diyor. Banu Kabaş burada. Ay Yıldız Onur Akay'a geçmiş olsun. Geçen gün yeraltı ordusu dedi ki her şeyde fatura bize çıkıyor dedi. Mizgin. Peki, konuşacağız. Sezen Aksu amil takım için şarkı yazdı. Şarkıyı kimin seslendireceği henüz belli değil. Arkadaşlar biliyorsunuz, Sinan Akçıl da A Milli Takım için, Dünya Kupası'nda yarışacak A Milli Takım için bir şarkı hazırlayacağını söyledi. Rafet El Roman bir şarkı çıkardı Dünya Kupası A Milli Takım için ve 2002 yılında katıldığımız Dünya Kupası'na giderken Tarkan bir şarkı bestelemişti. Çok harika bir şarkıydı o. Bir Oluruz Yolunda. Tarkan'ın o şarkısı adeta bir marş haline gelmişti.
Dünya Kupası'nda milli takımımız yarışırken her fırsatta televizyonlar bu Tarkan'ın bu güzel şarkısını ve güzel klibini yayınlıyorlardı. Dilerim şimdi de 2026 yılında Haziran ayında yapılacak Dünya Kupası'nda milli takımımızla birlikte böyle Tarkan'ın şarkısı ayarında yeni bir şarkı olur. Milli takımımızı desteklerken hep birazdan söyleriz. O şarkıyla coşarız. Eğer olmazsa, eğer beğenmezsek, hiçbir şarkıyı beğenmezsek yine Tarkan'ın Bir Oluruz Yolunda şarkısı 24 sene evvel bestelediği o şarkıyla devam ederiz. Kolay kolay onun üzerine bir şarkı yapılır mı bilmiyorum. Göreceğiz. Sezen Aksu'nun şarkısı da bir çıksın. Göreceğiz diyorum dostlar. Sizler nasılsınız? İyi günler diyene de iyi günler, sevgiler. Ama geçti, hemen ismini okuyamadım. Ruksara Onur Akaya çok geçmiş olsun dedi. Vildan çok yorgun duruyorsunuz Bilal Bey dedi. Öyle mi? Hayat yoruyor bazen. Rapçiler yazsın bence diyor Ay Yıldız. Gojo bana selam verdi. Gojo bana selam verdi. Aleykümselam. Benim cep telefonum hala bende değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bu gözaltı olaylarında, sonra tutuklanma olaylarında cep telefonunuza savcılık el koyuyor, polis el koyuyor, savcılığa veriyor ve hala bende değil cep telefonu. Dolayısıyla bir başka cep telefonuyla yayın açıyorum ve kendi cep telefonumun görüntü kalitesi çok daha iyiydi bana göre. O yüzden benim de biraz yorgun görünmem, biraz videonun daha renginin soluk çıkması normal olabilir. Alışmadığım bir teknik bu. Ama bugünlerde geçecek, cep telefonuma kavuşacağım. Ya da süreç uzarsa aynı marka yeni bir cep telefonu alacağım artık. Şimdilik böyle idare ediyorum. Siz de idare edin dostlar. Dilek neredesin? Hu diyor. Eee Banu Kavaş, Onur abiye çok geçmiş olsun. Peki. Arkadaşlar, Pınar Deniz'in ilginç bir röportajı var. Pınar Deniz çok başarılı bir oyuncu değil mi arkadaşlar? Ve güzel de bir evliliği var Kaan Yıldırım'la. Birbirlerini çok güzel tamamlıyorlar. Pınar Deniz eşi Kaan Yıldırım Kaan Yıldırım'la nasıl tanıştığını anlattı. Adeta bir mucize yaşamış. Biliyorsunuz onlar 2024'te evlendi. 17 Eylül'de Roma'da evlenmişlerdi. Bir de evlatları var şimdi. Fikret Hakan kucaklarına aldılar. Geçen yıl Mart ayında, yani 1 yaşında Fikret Hakan bebekleri. E, Pınar Yıldız 32 yaşında. Kaan Yıldırım'la tanışmasını şöyle anlatıyor arkadaşlar. Bir aile dizimine gitmiştim. Aile dizimi sistematik bir terapi yöntemi, biliyorsunuz. Yaşadığınız psikolojik sorunların kökenini aile geçmişinizde çözülmemiş travmalarda ve kuşaklar arası aktarmalarda arayan bir yöntem. Bir uzman sizi değerlendiriyor, araştırıyor, aile dizimi e, uyguluyor, araştırıyor ve şifalandırıyor. Sorunlarınızı çözüyor. Bir psikolog olması gerekiyor bu kişinin. Bir aile dizimine gitmiştim. Uzman bana, sana şu an uygulama yapamam çünkü çok karışık durumdasın dedi. Çok karışıksın dedi. Neden diye sorduğumda aynı cevabı aldım. Oradan çıktıktan sonra, yani psikoloğun yanından çıktıktan sonra, sadece sevmek ve sevilmek istiyorum ya. Ben sadece sevmek ve sevilmek istiyorum diye ağlamaya başladığını söylüyor. Aslında çok içime kapandığım ve asosyal olduğum bir dönemdi. Ancak o gün bir arkadaşımızın doğum gününe gittim.
ve eşimle orada tanıştım. Görüyor musunuz mucizeyi? Adeta çağırıyor, adeta çağırıyor. Sadece sevmek ve sevilmek istiyorum diyerek ağlamaya başladım diyor uzmanın yanından çıktığı zaman. Pınar Deniz adeta çağırıyor sevgiyi, aşkıyı, sevgilisini, erkeğini, hayatının erkeğini, kocasını adeta çağırıyor. Pınar Deniz o gün söylediği cümlenin hayatında karşılık bulduğunu belirterek, yani sevmek ve sevilmek istiyorum cümlesini kurduğum günün akşamında eşimle tanıştım. Hayatta bazen insanın kafasını karıştıran, kendisiyle olan bağını koparan çok fazla olay yaşıyoruz ve bence insan her zaman kendinin farkında olamıyor. Ancak kendimle gerçekten bağ kurduğum dönemlerde içtenlikle söylediğim her şeyin gerçekleştiğini görüyorum, dedi. Ne kadar ilginç değil mi arkadaşlar? Yani ruhen çöktüğünü hissettiği bir dönemde aksilikler peş peşe gelirken bir psikologla bile iletişim kuramazken, onun yazıhanesine boşu boşuna gitmişken, oradan hüsrana uğramış bir şekilde çıkıp ağladıktan sonra aynı günün akşamı katıldığı bir doğum günü davetinde hayatının erkeğiyle tanışıyor. Ve o erkek ne kadar düzgün bir insanmış ki Pınar Deniz'i mutlu ediyor. Pınar Deniz'in kafasıyla uyumlu bir kişi çıkıyor ve birlikte yolda yürümeye başlıyorlar. Hayat yolunda birlikte yürümeye başlıyorlar. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Allah insanın karşısına, insanların karşısına, hepimizin karşısına doğru kişileri çıkarsın her zaman. Hem aşkta, hem işte, hem günlük hayatta, hem sokakta, caddede yürürken bile, hem arabayı park ederken bile hep güzel insanlarla, doğru insanlarla tanışalım, karşılaşalım. Orası benim yerimde, oraya park edilir mi? Niye park ettin filan diye böyle bir kötü insanla bile arabayı park ederken bile karşılaşabilirsin. Başına bela alabilirsin. Allah her zaman karşımıza iyi insanlar, güzel kalpli insanlar çıkarsın. Hem özel hayatımızda hem günlük hayatta. Peki. İnşallah Bilal Bey diyor Nimet. Mizgin nasıl buldun Mert ve Fatih Altaylı'nın programını? Rabbim nasip edince gelir Yemen'den diyor Nimet Çalık. Evet, Allah isterse her şeyi ama her şeyi bizler için olumlu neticelendirebilir, gerçekleştirebilir. Bu arada ben bugün bir yazı yazdım. Okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. bilalozcan.com bilalozcan.com internet sitemde yazılarıma başladım. Bugün yine bir yazı yazdım. Biraz Silivri cezaevinden, biraz Fransa Marsilya seyahatimden söz ettim. Biraz hayattan, biraz çiçeklerden, daha çok doğadan, çiçeklerden. Bugün rastladığım sarı lalelerden bahsettim. Bugün karşıma çıkan o birbirinden güzel sarı çiçekleri anlattım. Cezaevinde cezaevinde karşıma çıkan bir mucize gibi karşıma çıkan sarı papatyaları nasıl okşadığımı anlattım. Böyle biraz duygusal, biraz romantik bir yazı oldu. Okumanızı tavsiye ederim. bilalozcan.com internet sitemde, web sitemde. YouTube'da Bilal abi sen izledin mi Mert ile Fatih Altaylı'yı? Mert ile Fatih Altaylı'yı cezaevinden çıktıktan sonra izledim. Evet, izledim. Onu konuşacağız. Onu konuşacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi Gaziantep'te evlenecek olan bir çift düğün davetiyesine IBAN'larını yazmışlar. Fatma ve Samet çifti. Yeni evlenecek bir çift düğün davetiyelerinin alt satırına müsait olamayıp düğünümüze katılamayacak misafirlerimiz için IBAN bilgisi budur diye IBAN numarasını yazmışlar. Uzaktan katılım sağlamak isteyenler
Yani takacakları parayı banka hesabına yollasınlar diye düşünmüşler. Sosyal medyada bayağı ilgi çekti bu. Kimi insanlar çok şaşırdı ve eleştirdi. Hayda, böyle para istenir mi ya? Düğün davetiyesine de IBAN mı yazılırmış diye eleştirdi. Bazıları dedi ki ya güzel olmuş, iyi fikir. Ben o insanları seviyorum. Ama düğüne gitmek istemiyorum. Orada gidip de vakit kaybetmek uzak da bana. Yol, o kadar yol gideceğim. İstemiyorum. Fakat onlara bir katkıda bulunmak istiyorum. Onlara bir güzellik yapmak istiyorum. Bir hatıra da kalsın istiyorum. IBAN'la para yollarım işte. Takacağım çeyreğin parasını IBAN'la yollarım diye düşünüyor. Çeyrek altın bu arada. Yani yazanlar var. Siz de diyorsunuz düğün davetiyesine gelin damadın IBAN numarasını yazması, banka hesabını yazması doğru mu arkadaşlar? Belçika'dan selamlar diyor Gülay. Nasılsın diyor. Çok teşekkür ederim. Türkiye'de havalar çok güzeldi bugüne kadar ama biraz sonra e, yağmur başlayacak. Yarın hep yağmurlu olacak. İstanbul, Marmara bölgesi. Hava sıcaklığı da biraz düşecek. Çarşamba, Perşembe yağışlı olacak. Sonra düzelecek. Artık sonra hep güneş devam eder. Nurhayat iyi olmuş diyor. Osman Ulusan merhaba, iyi akşamlar. Fiyorseliante. Bence doğru. Herkes sahte takıyor takıyı diyor. Ya çok ünlü bir star, yıldız. Sahnelerin ünlü bir az solisti. Sahte takı taktı ya biliyorum ya. Sahte takı taktı arkadaşlar. Benim düğünümde. Benim düğünümde sahte takı taktı. Evet, çok ünlü bir az solist. Çok ünlü bir az solist. Benim düğünümde 7-8 tane şahidimiz vardı. Ünlülerden Şebnem'le evlendiğim zaman Günay Restoran'da yapmıştık düğünümüzü. 2009 senesinde çok ünlü isimler vardı. YouTube'da görebilirsiniz. Google yazınca da çıkar. Çok sağ olsunlar. Gerçekten çok güzel takılar takıldı. Evet. Yani insanları biz oraya tabii takı taksınlar diye davet etmiyoruz ama adettendir diye takıyorlar gönüllerinden geleni. Bir tanesi çok ünlü bir kişi, ismini vermem, sahte takı taktı. Evet. Yani anlaşılmaz diye düşündü herhalde. Çünkü bir sürü takı takan oluyor ya, bir sürü takı veren oluyor ama tabii kesenin ne olduğu belli. Taktığı keseyi sepete atıyor. Kimin ne renk kese attığını görüyorsun. Hatırlıyorsun yani. Hatırlıyorsun ve bakıldığı zaman keseye sahte olduğu görüldü. Nurhayat hiç takmasın diyor. Ferzin iyi yayınlar diyor. Çok teşekkür ederim Ferzin. Feo Selante düğün yerine aslında nikah olsa. Ama işte o düğünün şeyi başka ya. Yemekli falan insanlarla bir araya geliyorsun. Dostlarınla, sevdiklerinle, seni sevenlerle. Ve bir kere evleniyorsun ya. Yani insan boşanmak için evlenmez asla. Yani o bir hatıra, bir yemek insanlarla, sevdiklerinle birlikte yiyip içip eğlenmek. Yani nikahla orayı öyle meşgul edemezsin. Eğlenmek için nikah salonunda. Yani nikah bir kokteylle yapsan yine küçük bir eğlence olabilir. Evet ama e, düğünde 4 saat, 5 saat, 6 saat daha da fazla istediğin kadar eğlenebiliyorsun. Bir de etrafından öyle istek, baskı gelir bazen bazı çiftlere. Ya sana düğün yakışır. Ya düğün yap ya. Olur mu öyle şey? Bilen nikahtan gideceksin. Hiç yapma daha iyi kardeşim filan. Ünlüler mesela para sorun değil insanlarda ama düğün yapmıyorlar. Hatta gürültüden kaçmak için çok fazla kişiyle muhatap olmamak için gidiyorlar yurt dışında konsolosluklarımızda evleniyorlar. Paris'te, Roma'da yani ya da işte Londra'da başka yurt dışında Amsterdam'daki konsolosluğumuzda oğlum 40 kişiyle yemek yedik, eğlendik diyor Nur Hayat. Güzel.
Ay Yıldız, sen gördün mü Mert Yazıcıoğlu'nun yeni sevgilisi? Düğün israf bu devirde, çok masraflı. Bir de arkadan dedikodu yapıyorlar. O dedikoduyu hiçbir zaman önleyemezsiniz ki. Dedikodu insanların doğasında var. Kadın, erkek, çoluk, çocuk. Herkes dedikodu yapmaya bayılıyor, bayılıyor. Küçücük çocuklar bile. Gördün mü onu, duydun mu? Duydun mu, onun oyuncağını şuradan almışlar da buradan vermişler. Yani yani düğün davetiyesi dedik. Arkadaşlar, Fatih Yüreğin mirası. Allah rahmet eylesin. Fatih Yüreği 30 Ocak'ta vefat etti dostlar. Allah rahmet eylesin. Fatih Yüreğin 2 tane mirasçısı vardı. Ablaları, ablaları. Şöyle bir bakalım o konuda aldığım notlara. Ee, Fatih Yüreğin Bodrum'daki evi 170 milyon lira değerinde. O lüks malikanesi 4-5 katlı. Ataşehir'de, İstanbul Ataşehir'de 5 dairesi var ve 6 milyon lira değerinde bir arabası var. Çok sayıda pırlantası, mücevheri, nakit paraları var Fatih Yüreğin. Kıymetli eşyaları var. Onların hepsi, onların hepsi ablalarına kaldı. Kız kardeşleri Sevgili Ürek ve Nurgül Fırat arasında bölüştürüldü, paylaştırıldı. Gazeteci Seyhan Erdağ arkadaşımızın haberi bu. Resmen bölüşüldü. Hukuki süreç tamamlandı. Kavgasız, gürültüsüz, kendileri anlaşarak kız kardeşleri Fatih Yüreğin parasını, malını, mülkünü, miras hak. Miras, yani insanlar miras kalınca elbette ki sahip çıkacaklar mirasa. Bu Bodrum'daki evi 170 milyon lira değerinde 800 metrekarelik bir malikaneydi. Son derece güzel bir evdi. Fatih Yürek çok severek yaşıyordu orada ve öldükten sonra da mirasçısı olan 2 kardeşine kaldı. İşte çalış, çabala, gece gündüz koştur, uğraş, televizyonlara çık, terliye terliye o programları yap, sun, insanları eğlendir, mutlu et. Çalıştığın, kazandığın paralarda günün sonunda sana bir şey olursa e, geride kalıyor. Sen hiçbir yere hiçbir şeyini götüremiyorsun. Ne o Bodrum'daki malikaneyi, ne Ataşehir'deki o güzel dairelerini, ne o lüks arabanı, hiçbir şeyini yanında götüremiyorsun. Hepsi mirasçıların tarafından paylaşılıyor. Burada Fatih Yüreği iyi yad etmek, iyi anmak lazım. Duaları götürüyor insan öldüğü zaman yanında. Dualarla anmak lazım. İyiliklerinden bahsetmek lazım. Çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Dost bir insandı. Güler yüzlü, yardımsever bir insandı. İnsanları seven bir insandı. Art niyetsizdi Fatih Yürek. İyi bir arkadaştı. Bunu da söylemek bizim görevimiz arkadaşlar. Peki kimler izliyor? Zemine selam verdi. Yurt dışından yazan bir arkadaş dedi ki biz yurt dışında olunca dedi orayı anlayamadım geçti. Hayırlı yayınlar diyor. Ümran Keleş geldi. Hoş geldin Ümran Keleş. Ee, Teşekkür ederim moderatörüm. Dostlar, beğen yaparsanız Lidya, çok teşekkür ederim Lidya. Beğen yaparsanız memnun olurum. Lidya, hoş geldin dedim Lidya'ya. Beğen yaparsanız dostlar memnun olurum. Abone olmadan izleyen arkadaşlar abone olurlarsa beni sevindirirler. Ee, Sizlerin bizi e, abone olarak izlemesi bize katkı sağlar. Bizi daha da güçlendirir. Abone sayımız artarsa ve beğen sayısı fazla olursa videolarda bizi daha öne çıkarır YouTube algoritması. Bu da önemli arkadaşlar.
Katıl butonuna basarak yönlendirmeleri takip edip dilerseniz süper chat de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Katkıda bulunabiliyorsunuz bize. Ve özel abone de olabiliyorsunuz. Süper etiket de alabiliyorsunuz dostlar. Bunlar YouTube'un katıl butonuna basarak e, katılabileceğiniz aktiviteler, etkinlikler, yapacağınız katkılar arkadaşlar. Şöyle bir notlarıma bakıyorum. Evet. Ben yokken çok sayıda DM'den hem yurt içinden hem yurt dışından takipçim, dostum, arkadaşımın mesajları yağdı. Çok teşekkür ederim hatırımı soran, nasıl olduğumu soran, çıkıp çıkmadığımı cezaevinden soran dostlara, takipçilerime, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yurt dışından da pek çok kişiyle hem kızım hem eşim iletişime devam etti. Yurt içinden, yurt dışından mesajlarınızı hep cezaevine beni görmeye geldiklerinde bana iletiyorlardı. Avukatım olsun, ailem olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da aklıma geldiği şeyi tekrar söylemek istedim. Ve Fransa'dan, Arjantin'den, Brezilya'dan, Küba'dan, Meksika'dan, Tayvan'dan, Hindistan'dan, Dubai'den, İran'dan yazan dostlar ve Rusya'dan, Bulgaristan'dan, Lehçe yani Polonya'dan, Fransa'dan aklıma geldikçe söylerim bunları yazan arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim ve Türkiye'min, güzel Türkiye'min her yerinden hem benimle birlikte yayınlara katılan moderatör arkadaşlarım, hem takipçilerim, değerli seyircilerim, yurdumun, güzel yurdumun her köşesinden benim durumumu soran arkadaşlarım, sizlere çok teşekkür ediyorum dedikten sonra hadi Mert Ramazan Demir'i konuşalım. Delikanlı dizisini konuşalım. Reytingler, dün akşamki yayının reytingleri AB'de biraz yükselmiş. Düşme yok, bu çok iyi. Reytingler yükselme eğiliminde. Bu çok iyi. İstenilen gibi zirvede başlamadı Mert Ramazan Demir'in dizisi ama bunun nedenleri vardı. Dünkü yayında da söylemiştim. Senaryonun iyi olmayışı, yönetmenin ve senaristin yanlış değerlendirmelerde bulunması, seyirciyi konulara boğmaları, birçok konuyu ilk bölümden itibaren yoğun bir şekilde ekrana getirmeleri, seyirciyi e, adeta e, konuyla çok yoğun bir şekilde e, yani şöyle olması lazım. Aslında bir dizi başladığı zaman bir giriş birinci bölümde, ilk bölümde bir giriş bölümüdür o. İlk bölüm değil mi? Sen 2,5 saat bölüm veriyorsun diye bütün dizinin hikayesinin çok önemli bir kısmını ilk bölüme nasıl vermeyi düşünürsün ya? Nasıl düşünürsün bunu? Yani bütün hikayenin özetini ilk bölümde yani e, evleneceği insan gecekondu bir ev döşemeye çalışıyor. Büyük bir mutlulukla bir ev kiralayacak ve orayı döşeyecek. Evleneceği kadına orayı gösteriyor. Böyle büyük bir sevinç yaşarken o bölümün sonunda artık o kız ondan gitmiştir. Artık o kadın ondan gitmiştir. Ya ne zaman bunlar mutlu olacaklar? Ne zaman sözlenecekler, nişan yapacaklar, evlenecekler diye bakarken öyle hızlı bir şekilde senaryoyu ilerlettiniz ki yani o kıza yatta o iş adamı, o hıyar herif her şeyi yaptı. Yani böyle bir şeye geçtiniz birdenbire. Bir bölümde bunu gerçekleştirdiniz. Yani olacak şey değil. İnsanlar ilgiyle izlerken birdenbire başka şeylere gitti, kanalize oldu kafamız, hikaye filan. Oradan çok şey kaybettiniz. Yani orada insanlar dizi seyrederken de bıraktı, çıktı gitti. Yorulduk çünkü, ambele olduk. Heh, buydu, bunu düşündüm demin. Ne oldu kafamıza? Ambele olduk.
Evet. Amele olduk. Boğdunuz bizi yani. O zaman seyircinin önemli bir kısmı zaten ikinci bölümü izlemek istememiştir. Fakat Mert Ramazan Demir ismi olduğu için, Mert Ramazan Demir'in oyunculuğu olduğu için diziye yine de bir şey olmadı. Dibe gitmedi. Yine de dizi toparlayacaktır. İnsanlar Mert Ramazan Demir için seyrediyorlar zaten. Diğer oyuncular yani iyi oyuncu olabilir o başroldeki kadın. Fakat dün de söyledim teyzesi gibi duruyor Mert Ramazan Demir'in. Yani öbürü de zaten Mert Ramazan Demir'in küçük kız kardeşi gibi duruyor o Mina. Olacak şey değil ya. Olacak şey değil yani böyle kast nasıl seçiyorsunuz böyle kastı? Ama Mert nasıl taşıyor diziyi, nasıl götürüyor? Helal olsun. Adam oyuncu yani. Oyuncu olarak dünyaya gelmiş. Adam büyük oyuncu. Yani Melis Sezen iyi oyuncu olabilir ama olmadı yani. Mert Ramazan Demir'le partner olamadı. Olmadı. Olmadı. Miray Daner'le dizisini çok beğendim. Mert Ramazan Demir'in dijitaldeki dizisini çok beğendim. Mert Ramazan Demir harika. Döktürüyor adam. Döktürüyor adam. Oyuncu doğmuş annesinden. Bakalım şimdi Mert Ramazan Demir'in röportajlarında röportajında söylediği sözlere gidelim arkadaşlar. Bunun için müsaadenizi rica ediyorum. Şimdi bir yandan sizle konuşurken bir yandan o konuyu bulacağım. Evet, bu değil. Bu değil. Bunu demin konuştuk. Evet. Bu arada Afra Saraçoğlu'na da çok tebrik ediyorum Afra Saraçoğlu'nu. Son derece iyi bir şekilde işini yapıyor Afra Saraçoğlu. Son derece başarılı bir şekilde. Yani endişelerim biraz yersiz çıktı. E, Acaba Afra Saraçoğlu bu diziyi sevmeyecek mi? Bu senaryoyu sevmeyecek mi? Afra Saraçoğlu e, kendisini bu diziye ait hissetmeyecek mi? Kenan İmirzalıoğlu ile oynadığı diziden bahsediyorum. Bundan çok endişe ediyordum. Ve Afra Saraçoğlu ile Kenan İmirzalıoğlu'nun bir ara uyumsuz olduğunu da dile getirdim burada. Ama Afra Saraçoğlu başardı. Neyi başardı? Seyirciyi bambaşka bir seyirciyi yakalamayı başardı. Yani Yalı Çapkını dizisinin seyircisi zaten Afra Saraçoğlu'nu takip ediyor bu dizide. Ama yeni bir diziyi yakalamayı da, yeni bir seyirciyi yakalamayı da başardı. O yüzden zaten dizinin reytingi hep zirvede, hep iyi, hep yüksek. Evet. Kariyer ve şöhretle ilgili bu kadar hızlı tanınmak güzel ama diyor Mert Ramazan Demir. Aynı zamanda insanı zorlayan bir şey. Kendimi kaybetmemek için sürekli durup düşünmem gerekiyor diyor. Normal, normal. Ee, Ben hala öğrenme aşamasındayım diyor oyunculukla ilgili. Her projede farklı bir şey keşfediyorum. Oyunculuk benim için biten bir yol değil diyor. Bunlar sürpriz cevaplar değil. İnsanların ilgisi çok kıymetli ama bazen kendime ait olanı korumakta zorlanıyorum. Denge kurmaya çalışıyorum diyor. Yoğun ilgiye karşı. Rol aldığı projelerin etkisi, izleyicinin karakterlerle bu kadar bağ kurması beni hem mutlu ediyor hem de daha sorumlu hissettiriyor diyor. Çok hızlı bir tempodayız. Bazen yoruluyorum ama sevdiğim işi yaptığım için devam ediyorum. Yorulmaması mümkün değil. Mümkün değil. Temponun çok hızlı olduğu, aşırı hızlı olduğu çok gerçek. Ee, Bir saniye. Şöhretin ani gelişi ve psikolojik etkisi hakkında bir anda her şey çok büyüdü. Sokakta yürümek bile değişti. Güzel ama insan bazen ben neredeyim diye kendine soruyor. Evet, Mert Ramazan Demir'in bu kadar büyük şöhret olmadığı Yalı Çapkın'ın ilk başladığı günlerdeki halini hatırlıyorum da sokaktaki gazeteci arkadaşlarla karşılaştığı zamanki tavırlarını, duruşunu hatırlıyorum da
Eee, onun için her şey çok değişti. Olumlu değişti. Şaşırtarak, onu çok şaşırtarak olumlu bir şekilde değişti ama o da çok güzel, ayak uydurdu bu değişime. Çok güzel sindirdi. Mert Ramazan Demir şöhreti çok güzel sindirdi arkadaşlar. Hiç şımarıklık yapmıyor, yapmadı biliyor musunuz? Ben bir gazeteci olarak bunu irdeliyorum, bunun farkındayım. Bunu görüyorum, bunu hepinizden iyi görüyorum. Çünkü ben bir Mert Ramazan Demir'in sokakta karşılaştığı tarafım, anlatabiliyor muyum? Gazeteciyim, muhabirim. O yüzden irdeliyorum bizim muhabir arkadaşlara nasıl davrandığını. Hiç değişmedi. Hiç burnu havada değil, gülerek yaklaşıyor. Hâlâ hepsine gülüyor, espriler yapıyor, sıcak temaslarda bulunuyor, onlara şakalar yapıyor. Bu onun çok, düzgün bir insan olduğunun örneklerinden biri, göstergelerinden biri. İnsanların merakı normal ama her şeyi paylaşmak zorunda değilim. Bazı şeyler bana ait kalmalı diyor. Evet, yani fazlasıyla sana ait kalıyor zaten Mert Ramazan Demir bazı şeyler. Çok az şey paylaşıyorsun. Hemen hemen hiçbir şey paylaşmıyorsun. Bu da senin tabii seçimin. İnsanlar buna saygı duyuyorlar, duymak zorundalar. Sevilmek çok güzel ama bu ilginin sorumluluğu da var diyor. Evet, sen o sorumluluğu iyi taşıyorsun. Karakterlerin hatalarını da anlamaya çalışıyorum diyor. Canlandırdığı karakterlerin hatalarını da anlamaya çalışıyorum diyor. Ne kadar zor oyunculuk aslında biliyor musunuz? İnsan kafayı yer ya. Kafayı yer ya. Yani kendin olmaktan çıkıp o karakterin ruhuna bürünüyorsun. Hatalarını da anlamaya çalışıyorum. Onu yargılamak yerine neden öyle davrandığını bulmaya çalışıyorum diyor. O bir cansız, o bir ruh ama ruh da cansız, karakterin ruhu da cansız ve sen onu keşfetmeye çalışıyorsun. Sana vereceği hiçbir ipucu yok. Senaristin yazdığından başka oynadığın karakterin sana vereceği hiçbir ipucu yok ve sen o yolu yürümek zorundasın. O karakteri çözmek, ona bir misyon yüklemek zorundasın bir oyuncu olarak. O karakteri şekillendirmek zorundasın ve onu en iyi şekilde anlatmak, canlandırmak zorundasın. Seyirciyi yakalamak zorundasın. O kadar zor ki oyuncuların işi. Mert Ramazan Demir bunu çok başarıyla yapıyor. Afra Saraçoğlu da çok başarıyla yapıyor. Her sahnede biraz daha derine inmeye çalışıyorum. Yüzeyde kalmak istemiyorum. İşte oyuncu. Yüzeyde kalıp sahneleri geçiştirmek o kadar kolay ki aslında. Oynamak o kadar kolay ki yüzeyde kalıp oynamak, yani bir oyuncu için. Ama derinleştirmeye çalışıyorum diyor, derine inmeye çalışıyorum. Zor olan budur işte ve bunu geçirmesi seyirci, izleyici. Şöhretin, baskısından biraz bunalmış Mert Ramazan Demir. Bu anlaşılıyor arkadaşlar, ve o bunun farkında. Bunun farkında olması çok güzel. O yüzden zaten melankolik olmuyor. O yüzden zaten, kibirlenmiyor. O yüzden zaten egosu tavan yapmıyor. Bunun farkında olması çok güzel. Bu biraz, hayatı, yaşarken aldığı öğretilerle de, aile terbiyesiyle de ilgili. Kendisini eğitmesiyle de ilgili, telkin, başarısı, kendi kendini motive edebilmesiyle de ilgili. Özel hayatını koruma konusunda net olduğunu görüyorum ben, Mert Ramazan Demir'in. "Özel hayatım bana aittir." demek istiyor burada ve kimse karışmasın, kimse içine girmeye çalışmasın, sorgulamaya çalışmasın, sorgulansın istemiyorum. Ben bunu anlıyorum Mert Ramazan Demir'in. Oyunculuğa ciddi ve gelişim odaklı baktığını görüyorum arkadaşlar. İzleyicinin ilgisinden de çok memnun aslında ama, bu ilgi baskı oluşturduğu için de bazen yük olarak görüyor. Bazen, yük olarak görüyor o ilgiyi. Ümran Keleş, kral, efsane, oyunculuk, kimse aksini inkâr edemez diyor Mert Ramazan Demir'in oyunculuğu için.
Evet, Mert Ramazan Demir bu röportajda ayrıca yazın bir aydan fazla Mallorca adasında kaldığını, İspanya'nın Mallorca adasında. Orada ben de bir hafta tatil yaptım. Çok güzel bir ada. Mallorca, Şebnem'le, eşimle gidip tatil yaptık orada bir hafta. Barcelona'dan uçakla bir saat, İstanbul'dan Barcelona'ya gittik. Barcelona'daki tatilimizden sonra da bir haftada Mallorca'ya geçtik. Bir haftada Mallorca'da tatil yaptık. Çok güzel, çok temiz, bakımlı, insanlar çok iyi, pırıl pırıl bir turizm cenneti Mallorca. Oraya gidip daha gitmeden evvel İstanbul'dan bağlantı yapmış. Mallorca'da çok ünlü bir tenis kulübü var. Oraya kabul edilmesini istemiş, sağlamış. Bir para yatırıyorsunuz ama her para yatırımını da almıyorlar. Teniste belli bir seviyeye gelmiş olmanız lazım oyuncu olarak. O akademiye yaz tatilinde bir buçuk ay devam etmek istemiş ve oranın da önemli bir hocanın eğitimlerine katılmış. Bu onun için güzel bir şey tabii. Mert Ramazan Demir'in teniste iyi seviyede olduğu biliniyor. Arkadaşları, çevresi iyi bir tenisçi olduğunu. Burada da Enka'ya gidiyor. Enka'nın tenisçisi, Enka Spor Okulu, Enka Tenis Okulu'nun tenisçisi. Orada da çok Türkiye'nin en iyi tenis oyuncuları ve eğitimcileri var. Enka'da, bu İstinye'de biliyorsunuz Enka tesisleri. Burada da fırsat buldukça haftanın belli günlerinde tenis oynamaya oraya gidiyor. Peki, Ramazan Demir'le ilgili başka bir şey vardı. Ona bakacağım şimdi arkadaşlar. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bu değil. Şurada aldığım bir not vardı. Onu bulmam lazım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Bulacağım. Evet. Mert Ramazan Demir bu röportajda oyunculukla ilgili kısaca diyor ki oyunculuk benim işim değil diyor. Hayatım diyor. Hayatım. Hayatım diyor. Ben bunu hiçbir oyuncudan duymadım. Bugüne kadar hiçbir oyuncudan duymadım. Ha, Türkan Şoray hariç. Türkan Şoray'dan da buna benzer bir söz duymuştum. Türkan Şoray'ı çok severim. Kendisiyle sayısız röportaj yaptım. Türkiye'nin en önemli sinema oyuncularından biridir Türkan Şoray. O da oyunculuğu hayatı olarak görüyor. Zaten yazdığı çok önemli bir sinema kitabının, kendi hayatını anlattığı sinema kitabının da başlığı buna benzer bir sözdü. Ve Mert Ramazan Demir'in özel hayatını konuşmayı sevmediğini bu röportajdan bir de bunu anlıyoruz. Sınır koyduğunu görüyoruz arkadaşlar. Egonun oyunculukta olduğunu ama sınır konulmazsa insana çok büyük zarar vereceğini de Mert Ramazan'ın konuşmalarından anlıyoruz. Zaten ben de biliyorsunuz, beni tanıyorsanız biraz, ben de aynı fikirdeyim. Ego ünlü insanı bitirir. Bitirir, bitirir. Ego zaten kibirle kardeş. Ego ve kibir bitirir. Ve kendini tekrar etmekten çok korktuğunu anlıyoruz arkadaşlar. Ve Mert Ramazan Demir, evet, oyunculuğu yaşam biçimi olarak gördüğünü, e, şöhretin hızlı gelişin onu değiştirmediğini söylüyor. Aynı hayatı yaşamaya devam ediyorum diyor ama tabii ki aynı hayatı yaşaması mümkün değil. Çok daha iyi, kaliteli, onu çok daha e, ona katkısı bulunan, yararı bulunan bir günlük program içinde yaşıyor. Çevresindeki arkadaşlarını elbette koruyor. Şöhret olmadan evvelki arkadaşlıklarını elbette koruyor ama onların arasına görüştüğü, iş yaptığı önemli kişiler de katıldı tabii. Fakat özünde Mert Ramazan Demir'in aynı insan olduğunu, şöhret olmadan evvelki bildiğimiz Mert Ramazan Demir olduğunu görüyoruz zaten arkadaşlar. E, Ve evlilikle ilgili evlenmeyi düşünmediğini söylüyor. Evlenmeyi düşünmediğini söylüyor ve hayatında hiç kimse olmadığını söylüyor.
arkadaşlar. Mert Ramazan Demir. Mert Ramazan Demir. Peki Ümran Kereş Mizgincim benim diyor. Ümrancığım sen üzülme canım benim diyor. Arkadaşlar birbirlerini teselli ediyorlar. Dostlar beğen yaparsanız mutlu olurum. Abone olarak izlerseniz de sevinirim. Peki bu konuyu bugün bu kadarlık konuşmuş olalım. Yarın yine devam edeceğiz. Mert Ramazan Demir konusuna devam edeceğiz. Yarın ayrıca Afra Saraçoğlu'nu da konuşacağız arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ile ilgili sizlerle paylaşmak istediğim, anlatmak istediğim bazı şeyler var. Onları da yarın konuşalım, olur mu? Ay Yıldız yaz dizisi çekmek istemediği linçlediler diyor. Mert Ramazan Demir evet röportajda hiçbir zaman yaz dizisi çekmeyi düşünmediğini de söylüyor. Yani para için dizi çekmek istemediğini, yani onun amacının diziden para kazanmak değil, oyunculuk yapmak olduğunu, aklına içine sinen, beyninin kabul ettiği, aklının kabul ettiği senaryoyu oynamak istediğini söylüyor. Para konuşmam bile diyor. Para zaten gelir demeye getiriyor. Yarın konuşalım, olur mu arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Sizler de beni seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız beğen yapın ve abone olarak izlerseniz mutlu olurum. Katıl butonuna basıp oradaki çeşitli aktivitelere katılabilirsiniz. Yarın görüşeceğiz inşallah dostlar tekrar. Kendinize iyi bakın, olur mu? Sevgiyle kalın. He, bilalozcan.com web sitemdeki yazıları da okuyun, olur mu? Orada yazı yazıyorum. Her gün yazı yazıyorum. Okuyun. Yarın o konuda da sınav var. Yazılarımla ilgili sorular soracağım size. Bakalım kim bilecek. Hadi bakalım.